Grazie a Antonello Salis de Padria e a Manuel Mercurio de Muros e saludamus totu sos chi nos sun abbaidende in sa diretta de Facebook e saludamus e ringratziamus sos chi sun inoghe presentes e noi custu est su sighimentu de unu progetu de Alas in Bolu, un'associatzione culturale chi che giughet sa cultura nostra peri sa Sardigna e custu apuntamentu l'amus comintzadu giai in Santa Rughe in Ossi, s'Orrione de Ossi, naramus, in carrela 'e Cheja e oe semus inoghe in su parcu de Fundone. E pro tantu como comintzamus cun sas poesias e cumbido a Dolores de bennere a giamare già sos poetes chi sun deghe, si che sun totu, sun deghe poetes e e comintzo deo tando a los giamare, dai bido, giamo a Antonio Ruiu, su pius distrattu, comente si faghiat a iscola Anto Antonio Ruiu e poi a sighire sos ateros. E sos poetes falades igue e su microfono po leggere sa poesia est custu, si est artu bo l'abbascio. Bonasera a totu. Sa poesia est dedicada a sa funtana noa. Cantu sidi tue as catzadu, funtana nostra de consolu, tanta lara chi t'an basadu, po s'Ossesu pretziosu donu. Carraboe cun ainos e ebba faghian innanti tou sa frimmada, pienaian Mesina de pura saba imbenujados fatende una pasada. Sa femina, mancari cun sa fiocca, falaian direttas 'e s'istradone, samunaian pannos e pantalone e pienaian iscesos e brocca. Sos messajos miraian sa saera. chi a boltas funi buluzada. Bufaian in s'abbadozu sa sama, sos pitzinnos currian in sa carrela. Oe a cantos benin in bisita, isparghet pomposa sa mirada. Sa vena tua est insajada, inghiriada dae pedras e gioghita. Ma in totu cussos tempos canta zentoria tue as bidu. Ossesos torrende a su nidu e chie pascende ti cuntento. Funtana ses de abba cristallina, amparu de messaju e pastore, luminosa in s'ora vespertina, bella cando in conca b'at fiore. De cale si siat latitudine, s'Ossesu ti giughet su coro, fatende de s'ammentu tou tesoro in dogni logu, terra e longitudine. Un'aplausu a Antonio Ruiu de Ossi, su poete nou de Ossi, una 'idda ricca de poetes, nos semus riduidos a duos poetes, Antonio Ruiu e William Simula, chi lu jamo propriu como a leggere sas duas poesias. Prego William. Io ho il privilegio di provenire da una famiglia di poeti, non i miei genitori ma i miei nonni, nonno Francesco Paddeu e nonno Pietro erano dei poeti popolari molto stimati, in modo particolare il Paddeu, che sarebbe il padre di mia madre, del quale declamo questa poesia ancora attuale. E così faccio un omaggio ai padri, io non sono diventato padre, però cerco sempre di identificarmi in voi, insomma, che avete avuto questa fortuna, che è una fortuna che richiede anche dei sacrifici. Su babbu pro sos fizos de Frantziscu Paddeu. Su babbu pro sos fizos meda patit e si nd'istat de totu sos disizos, passat afannos, penas e fastizos fintzamenta chi mannos los batit e dogni sacrifìtziu cumbatit pro allevare in su mundu sos fizos. Poi chi sos fizos sunu mannos lassan morrer su babbu in afannos. B'at fizos mannos chi sa pedra lampan si andat su babbu a li dare cossizos. Unu babbu campat chentu fizos, ma chentu fizos unu babbu no campat. Antzis, si poden a issu lu trampan, l'agravat de penas e fastizos. E tzertos fizos de su babbu issoro non nd'an ne piedade ne decoro. Deo de fizos mios mi nde unoro, los chelzo bene meda e los istimo, pro issos sa vida mi oprimo, eternadu su sambene de su coro. E s'andera in poggias issoro chi mi tratten male cantu timo, pro issos apo sempre tribuladu poi mi paghen che boe domadu. E bravo William. E como jamamus a Pierino de Villa de Codronzano. Ammentamus chi William est puru unu chi nd'est boghende a pizu totu sos personaggios culturales de Ossi, poetes de una 'orta. At fatu dedicare sa una carrela puru a una poetessa immentigada Carina Porcu e at fatu s'istoria puru de de su poeta Antonio Andria Cucca e meda ateros poetes. E como Pierino Di Villa nos legget sa poesia. Senza chi si abbasciu. Deo so minore. Gai andat bene dai. Buonasera a tutti. Tando sa mia est una preghiera in unu momentu de gherra e de riflessione. A Deus fagher cherzo una preghiera a sa Madonna, sos Santos e Gesùs, proite no che sezis faladu pius dae su pius fundu iscuru de s'aera. Dadenos sa paghe, s'abba e su pane, mandigare deven sos fizos tuos, arrivende paren tempos oscuros ch'in lotta istamus pius de sos canes. Sa gherra in totue faghide cessare, sas puntiglias a s'omine 'e las lassare, bastet chi iscoppiet una bomba nucleare nos faghet minudu cherrende male. Bravu Pierino. E como andamus a S'Alighera e giamamus a Laura Cannas. Laura Cannas est una poetessa meda famada in su dae sa poesia ca poita at fatu meda liberos. E custu libru lo dedicat, sa daghi lo bendet lo dedicat in beneficenza po agiuare pitzinnos e zente malaida chi est in dificultade. E como nos leget sa poesia. Buonasera a tutti. Sì. Custa melodia a manzanu s'aria tremulosa cun coros e cantos de beranu, profumau de menta e fragu de modditzi acapiada a fascina po iscovai su forru su menzanu. In custu domìnigu de beranu una melodia de coro e una poesia de po dedicai a tui Ossi in custu lugori de chelu in mesu a custu bellu parcu fundoni. Ingiriada de natura, Ossi ses bidda de cultura de stima e de afetu. Su 'entu est su padronu, su sole est su sorrisu, sa Sardegna in coro. Gràtzias de coro, tui ses e as a sempri essi Serramada. L'ho dedicata a lui. E gràtzias de sa dedica chi nos at fatu a sa 'idda de Ossi, a Laura. E como giamamus a Giampiero, Giampaolo Serra. Giampaolo est de Orune, però abitat a Olbia e oe at fatu unu propriu sa passione l'at giuta a bennere a inoghe, non che podiat mancu 'ennere, dae inoghe partit direttamente a Santa Teresa pro faghere sa Croce Croce Rossa, infermieri in sa Croce Rossa. Grazie. Custa est una poesia a brulla e scherzosa in italianu. Est unu un'imbreacone, unu chi si cochet e chi cheret bene petzi a su binu. Est azicu longa, tenide passentzia. Intendide a mie ite bos canto, su binu chi torrat sa vida colorida e sa cantone mi essit ispedida, mi la buffo, so cotu e mi nde vanto. Su sàmbene de Deus est su binu, in sa missa su càliche nd'est prenu, si l'ingullit su prìderu serenu, ca de sa terra est frutu divinu. Zesu Cristu chi s'abba at tramudada in Canaan non si est tratesu, in Nuscosu nepente ulianesu ca sa mama si nde fit lamentada. Como sì chi poeto de abberu, non che a tie chi ses pìchidu e tristu, non ti lu lees totu custu pistu chi t'est tremende sa purpa e-i s'ossu. Diferente est su binu e ite raju, Vernàcia, Vermentinu e Pascale, Cannonau, Ispana e Bovale chi ispipillan de gustu su gargaju. Chie non bufat non mi est cumpanzu, ca su binu nos pesat allegria, mi nd'ap'iscutu unu litru ebbia, fit durche muscadellu, so licanzu. Ecco it'est su nètare chi faghet, isorvet sa limba e su faveddu, chin laru e cannella su nigheddu curat su corpus e azudat a sanare. Si bi pesso La tenzo onzi rejone, chentza tassa m'ucchidet sa tristesa. Non sento sia su mundu una bellesa e m'affrizit in coro onzi cajone. Baccu sa vida decorat, arcu 'e chelu, sas rimas mi essin currentinas, una cupa piena in sa cantina a dispiagheres ghettat unu velu. Cada die est festa chi su nepente e ogni ora la passo cuntentu, che grillu mi la sono in su bentu, liberu ballo in s'aera ridente. Finas chi mi la rego cotichina, mi lu ponzo su fiascu a fruncu e cando so tetteru che truncu mi la dormo fattu a chesina. Su binu est che sa mela de Adamu, che a Deus t'intendes frecuente. Ti leat s'animu e inchendet sa mente, si ses a tremula ti firma sa manu. Ghettamilo ancora unu cuartinu, sa 'ucca tenzo asciutta che linna, e cada santu amicu t'impinna, como su versu mi torrat repentinu. Grazie. Grazie Giampaolo. E como giamamus a Gavino Arca dae Codronzano e issu puru nos legget una poesia. E bos racumando si calicunu at sididi poi andat a su bar chi est abertu e poi si preparat a Giuseppe Cubeddu. Saludu a totu. Tando custa poesia chi apo bos naro istasero est unu sonette, est una pregadoria, comente at fatu Pierino, e non s'intendet ateru como, periodos de maladia, sa gherra e totu, e tando una preghiera bistat sempre 'ene. Est intitulada Pregadoria. O Reina 'e su celeste mantu, retzi sintzera una pregadoria. Frena ogn'ira, ogni angustia, regnet sa paghe disizada tantu. Asciutta dae ojos su piantu a chie rutu est in tribulia e chie patit penosa maladia, torralu sanu tue pro incantu. Sa tristura muda in allegria, o mama 'e coro immensu, bonu e santu. Coronadu 'e ispinas tue as bidu a fizu tou craitadu in rughe, Virgine Santa de divina lughe, perdonalu ogni coro incrudelidu. Gratzie e medas annos. Gratzie a Gavino Arca. E como comente apo nadu giamamus a Giuseppe Cubeddu e aprofito pro ringraziare Antonello Correddu chi nos faghet semper sos servìtzios a documentu de sa serada chi faghimus dae dae su duamiza e deghennoe. E como Giuseppe Cubeddu. Bonasera a totu, bonasera a totu, como bos recito sa poesia de nonnu meu Antoni Donaera. Deo so atzu unu e setanta e calchi cosa, palietadu e non so gobbosu, de coloridu so pallidu umbrosu, giuto sa fronte ichitzada e venosa, non so maleavvisciadu ne pazosu, Antzis fuo sa zente vanitosa. Amo sa patria pius de a mie e creo in Deu e no tenzo unu coro feu ca gai bi creiat mama e babbu meu. Grazie a Giuseppe de Ossi, issu puru, e como un'atteru de Ossi, Gavino Mura, chi 'enit a nos leggere una poesia. Custa poesia est dedicada a Santu Betzu. Ossi ogni annu faghet una solenne festeggiada pro Santu Betzu miracolosu protettore de ogni ossesu, peri piattas e carrelas cun cantigos, ballos, musicas e preghieras. Festa connota da zente de fora istraniera e da sos pellegrinos pro sos miraculos divinos. Cheja de antigas muras, famosa pro pitturas e bellesa, est su 'antu de sa zente ossesa. O Santu Betzu martire, dadu chi ses in s'altare mazore, manda unu segnale, rimediu a pone a ogni male, chi ponet custu mundu in tribulia, Faghe sanare ogni maladia e finire ogni carestia. Pone paghe in custa terra e faghe tzessare ogni gherra. Siat mannu che minore ti devimus sempre ringraziare e onorare, siat a manzanu che a sera cun d'una preghiera. E a tie chi ses in su celeste paradisu ti che mandamus un'adiosu e unu sorrisu. Grazie a Gavino. E tando nos est benniu a nos agatare Andrea Negrotti E la faghimus lègere una poesia a issu e da poi cumbido sos cantadores a chiterra a si avvicinare e gai cantan cantan e sonan issos. E poi da poi de issos diat dever toccare a Marco Merella, est unu cantante de Florinas chi at fatu cantones noas e nos la cheret presentare custu sero, ma lu presentamus da poi. Como Andrea. Eh, buonasera. Io volevo una poesia in sassarese, visto che stiamo quasi entrando in estate. Pianta di rittiu. La ziddai è comente un'ispada ruia atzesa. Li potti lu camminu parene brucià. L'occi impiuvaraddi e li pedi cu le ippina. Sobra la bredda arruiazzadda. La bocca suffri la seddi, ma più di tutti la ora, i denti, i labbri e la ringa hanno gana di pi, in abbundanzia. In chistu momentu la natura si offri la pianta di rittiu, verde intensu e tutta zeru e sori grogu, lu più frescu, tondu, La luna di la terra, la sindria. All'improvvisu t'appari in tutta la sua biddezia. Di chistu firmamentu s'abrin li somiddai e mostra la bandera verde, bianca e ruja e si sciogli in una cascata di zuccaru. È un iscrignu d'eva, caima, indi tutti vorrestiani affundà faccia, peri e anima, ammossi, si diddi cumenti in miniera o in muntagna. Sei fonti e disizu di fresca luzi, chi sciogli cantendi lu to cori, di braxi fredda e tramontu allegru a ogni gutteggiu. Grazie a Giovanni, Giovanni est puru faghet puru cuadros, quindi faghet mostras, insomma sun totu artistas sos chi 'enin a inoghe. E como jamamus sos cantadores e sos sonadores chi nos faghen unu pagu de cantores in re, carchi mutu, carchi corsicana e daboi est arrivadu Marco Merella e at a cantare issu. E daboi amus puru una rapresentatzione de S'Alighera, praticamente un'ispetzie 'e cunfrontu culturale, ch'at duos giovanos chi ammentan su Pasqual Gallo, chi fut unu cantautore saligheresu meda famosu, e ammentan su centenariu praticamente, est naschidu chent'annos faghet, e l'ammentan cun carchi poesia e cantu. Daboi bos los presentamus. Ancora un'atera 'ia so torradu a cantare. Ma cherio saludare custa bella cumpagnia. Lughe fada Deus e Maria, Regna de sa paghe santa. Custa zente tota canta saludare la cheria. S'adorada mia dea chi mi l'agate presente. S'adorada mia dea chi mi l'agate presente. Issa m'invadit sa mente, mi occupa sa fantasia. Issa m'invadit sa mente, mi occupa sa fantasia, mi occupa sa fantasia. Su manzana s'ischidada cun sa mente frisca e pura. Su manzana s'ischidada cun sa mente frisca e pura. No pasa que sa figura, ma de sa dea idolatrada. No pasa que sa figura de sa dea idolatrada. Sa chi amo est una dea de sa cara isola mia. Mi at fatu 'e cumpagnia. Già in tota sa notada mi as fatu 'e cumpagnia. Chi no b'est in pensamentu no passat un'ora ebbia. Chi no b'est in pensamentu no passat un'ora ebbia. No passat un'ora ebbia. Est vana sa simpatia chi m'ispirat Dulcinea. Sofia e Manuel. male, la vita è strana, è una strada.